nei ka thei lo. Cun zeitin kan kal lai zong kai fiang deuh lo i uh, zei kong in dah chim ning ti zong khi kai fiang lo nain tam deuh nih tuzan ah zaangfah tein a tawinak in na kan hrilhfiah khawh a kan duh ko an timi cu atu i NCA Kawlram in Nationwide Ceasefire Agreement NCA a chuak ṭan Min Aung Hlaing nih nizan ti ni i sawmnak a tuahmi te kha mah te kha hrilhfiahnak rak kan tuah ko law tiah a ka rak chimmi an um len caah khan mah te kha tlawm tein van chim kai zuam lai i tuzan hi Khrihfabu le pastor in ṭhut a si nain kan ṭhutmi zong cu kan ram kong ah ṭhut a si ko caah kan ram ah zeidah a cang cuahmah zeitindah a kal timi te kha i ruah ko hna usih law zaangfahnak tein pastor te zong nih rak ka theithiam u law CCFC dirhmun in ka si ko nain ram kong ka chim tikah khan kan ram kong a si tikah khan kan ṭhutmi zong cu ram kong a si caah ti tu khan rak ka theipiak thiam u law tiah kan pastor te zong kha ka van in nawl hmasa duh hna. I NCA timi Nationwide Ceasefire Agreement atu Min Aung Hlaing nih a chuahpi ṭhanmi hi kum thong hnih le kum 11 ah 2011 ah khan Kawlram ah Tingsing cozah ralkap ṭhathiam mu Tingsing cozah a rak kai lio ah khan Tingsing nih a rak chuahpi mi si. Kum thong hnih le kum 11 ah khan a voi khatnak bik invitation a kuat hna. Tingsing nih khan mah ralkap nih khan an cim an cim hna i Kawlram ah len le kaing hriam ai tlaihmi bu 15 kha ca an kuat hna. Bu 15 an kuat hna i cu bu 15 chungah bu riat nih min an thut hmasa. Kum li a rauh hnu 2015 March thla ah bu riat nih mah cu NCA Nationwide Ceasefire Agreement a pit a khat yi tanaingain lo a pit a khat yatseyi sa chok timi meithal kah daihnak timi kha kum thong hnih le kum 15 tingsing chan ah tingsing chan kum thong hnih le kum 15 March thla bu riat nih an thut i kum thong hnih le kum 18 ah bu hnih an van i fonh ṭhan i an dihlak ah bu hra an si. Kum thum hnu ah mah cucu ai fonhmi cu RCSS timi le Shanram i RCSS le PNLO timi Pa-U National Liberation Organization kan si. I mah NCA timi kong hi ceasefire agreement timi ram pakhat a buai tikah hin daihnak timi step pathum um. Zeitik poh khoika ram poh um. Mah cucu kan hnulei zong ah ka chim cang i ram van hrilhfiah ṭhan ka duh. Ram pakhat ah cozah le tapung maw pakhat khat an i doh tikah meithal kahnak a chuah tikah hin daihnak hi step pathum dot thum in ser a si. A dot khatnak bik ah ceasefire agreement timi a dot khatnak si. A pit a khat yaseyi. A pahnihnak step pahnih an hong kai ahcun conflict resolution paripaikha PCE ti si. A pathumnak a step pathumnak a donghnak cu final cu peace agreement cu si. Cucaah cun zei an tuah poah ah ral an i kah tikah pakhatnak an lakmi cu ceasefire agreement cu mi pakhat le ram pakhat tapung le ralkap maw pakhat khat cozah ma an i kah tikah meithal kah hi ngol phat usih ti khi si. A pakhatnak bik cu ceasefire, cease your fire ti cu na meithal kha puah ti hlah, ngol, ka puah ve lai lo, ka ngol ve lai timi ceasefire agreement kha a step pakhatnak cu si i cucu atu i Min Aung Hlaing nih nizan ti ni ah a sawm hna le May thla ni kua hlan ah register rak tuah u law a ti hna. Atu May thla ni hlei ni kua hlan ah, May ni hlei kua hlan ah a sawmmi hna pawl nih khan kha cuti si ahcun na peace ceasefire agreement na timi kan pom tiah register ai tuahmi pawl he khan an ṭhu la le bia vai ruah ding a si. Mah hi zei ruang ah dah a tuah ti ahcun May thla ni 12 ah, May thla ni kua khan no sung a ti, May thla ni 12 ah US President nih Asian vialte ram vialte kha a sawm dih hna, ram uktu vialte kha. Mah cucu Washington DC ah khin ASEAN and US Summit theihti suainuai puai um lai. US le ASEAN vialte kha. Mah cu theihti suainuai puai ahcun Min Aung Hlaing khi ASEAN in khongsong in a kal kho lo. Zeicahtiah cozah a nei lo. Min Aung Hlaing nih cozah a nei lo. Ukmi zong a kan nei lo. Parliament zong a nei lo. Vuanci ṭhan ah hmanh a nei lo. a min lawng in a neih le zeihmanh a cawl lomi si tikah Min Aung Hlaing hi tel a duh ve. Cucu Min Aung Hlaing nih ai tel khawhnak ding ahcun kha May thla ni 12 ah cozah kan si ko tinak a piah khawhnak ding ah ram ka control khawh ko ti a piah khawhnak ding ah cun May ni 9 hlan ah register an tuahmi vialte kha a tuahmi vialte kha Min Aung Hlaing nih ai ken hna lai, a va piah hna lai. Hi vialte he hin ka ceih cang timi a piah ding ah hmanthlak ca ding ah ai ken hna lai. Cucaah cun a pakhatnak ceasefire agreement an tuah ahcun zeidah si meithal kha an ngol ahcun step pahnihnak ceih ding kha an ceih lai. Step pahnihnak cu conflict resolution pari-paikha phisinyi pari-paikha phisinyi timi cu zei he dah ai lawh ti ahcun kha zei ruang na ka khah ti a hal lai. Cu ruangah kan kah. Zei ruang na ka kah ve cu ruang cu a ruang an kawl lai. Pari-paikha zeidah kan i el conflict zei nih dah meithal hi a kan kahter timi an piahtana pi kha resolve an tuah lai, an phisin lai. Conflict resolution cucu cucu na tuah lo ahcun kan kah ṭhiam lai. Cucu na tuah ahcun kan kap ti lai lo. Cucu cu timi vialte an buainak pi kha cabuai cungah an chiah la le hi ruangah kan kah timi kha cucu an pri pei kha pi an bia-elnak pi kha cuka cun ceih si lai. Cucu a pahnihnak si, step pahnihnak. Cu vialte an ceih khawh dih hnu ahcun peace agreement ka sign ding a si. Cucaah cun ralkap zia cu kum 2021 ah Ngingchian tuah ding in Tingsing nih a rak au hna le kum li ro hnu ah kum li chung dawh a nawn nok hna cu zo law kum li chung kha Ngingchian yi ka tuahpi ko hna minung cu zat nih cun min thut dingah an hna tla ko tiah kum li chung kha lente ai celnak hna ai celnak ai celnak ai celnak hna le conflict resolution hmanh an phan lo kha step pahnihnak hmanh an kai lo kha ceasefire ahcun tuang lakah ai bulpi ai bulpi ai bulpi hna le kum 2015 ah khan tingsing te pawl kha election luh than ding si cang. Election van luh than ding ah khan election ah khan tei a duh than cang caah mah NCA pawl kha hmang in min ai thutter. October thla lawng ah min a thut kha. Kum 2015 October thla min a thut, November thla election si ko kha. Sinan a sung. Mah ka kha chim duhmi cu ceasefire hmanh kha kum li chung a nawn nok hna. Naingan zi ca ding bak ah khin a nawn nok hna. Kum hnih kum khat an i phisin kum khat a dir ma khan US, Norway, Japan te hna nih peace ca ding ah ngingchani ca ding ah tangka million a za bak in an hman kha. Mah vialte a tlau dih. A tlau dih. Cucaah cun ralkap an zia cu Tingsing hmanh nih Tingsing cu Min Aung Hlaing nak in ai ning deuh. Parliament tal a um kha a chan ah parliament tal a um, cozah a um, tamra an um, Tingsing le Min Aung Hlaing cu tahchunh ding si lo. Amah hmanh nih Tingsing cozah hmanh nih kum li chung lentecelhnak ah hmanthlak ah NCA kar vawlei cung kalnak poah i piah hna in Ngingchian yi ka ser timi piah ding ah a kan nawn nok ahcun Min Aung Hlaing chinchin cozah hmanh a si lomi nih atu NCA ka au timi hi ho nih dah kan zum khawh ti lai? Cozah a simi hmanh nih pei amah naingan zi a ngahnak ding lawng kum li chung a kan nawn nok le a kum kha election a tlin lai lawng ah pei min ai thutter nain a sung dei ko cu. A sung le kha Aung San Suu Kyi te pawl nih an van kalpi. An van kalpi tikah ralkap nih zeidah an tuah ṭhan? Suu Kyi nih uk chung khan ralkap nih zeitluk in dah NLD cozah kha a ke hleng ka phelh lai ti lawng ai zuam cang ko cu. Kachin te hna an kah ko kha. He Suu Kyi chan ah Rohingya kong te hna chuak dih hi. Vei ah ICC ah ICC silon ICJ tu ah si International Court of Justice ICJ tu ah khan heh tiah taza cuai hna phan. ICJ nih an ceihmi khi a dih hnu ah court ah phan la ICC timi cu court hnu in cun dantat kha si. I chim duhmi cu ralkap nih hin 62 in an uk in 88 in a uknak an lak zeitin nawn nok lengmang kan si le democracy e a kan ti len zongah tingsing zong nih cun a kan nawn nok mi si le atu Min Aung Hlaing nih NCA a auhmi cu kan pom sual ahcun Min Aung Hlaing atu cozah a nei lo. Nepiro a auh cu Nepiro khi a ta si bak lo cu. Nepiro khi a hmaan ning te cun Pitu lu thuh ta si. Cun parliament umnak si cu. Parliament cu Pitu lu thuh ta si cu. Pitu lu ṭhu ta kha ana va ting le kan chuh cu mu. I maka ai to den le atu ah NCA a sawmmi vialte minung nih okay register kan hong tuah lai la kan i ceih phot lai ti an kal ahcun an kal vial bak kha a miak cang. Min Aung Hlaing ca cun mah kha 80% a miak si cang. Kan ni kha a sung cia kan si. Zei ruangah Nepiro kan va lamh bak ah khan Nepiro hi nangmah nih na control mi area si ko ti kha a ti hmat piu recognize kan va tuah si kan va cohlan si. Cucaah cun Nepiro hi na ta si lo Pitu lu thu kan ta si. Parliament pi umnak si nangmah ralkap ta si lo mipi kan ta si timi langhnak dingah Nepiro hrim kha va lamh ding si lo. Atu naingan zi kal ning hrimhrim ah cun a si kho hrimhrim lo kan i ruah ko lai an ti si ahcun neutral zone an ko hau. Nepiro zong a si lai lo. Tapung neme zong si la ralkap nih an control lomi tapung zong nih control lomi banabia uh, PLO le Israel le Palestine timi PLO Palestine Liberation Organization Yasser Arafat nih a rak hruaimi kha PLO le Israel pawl kha daihnak an ser tikah Israel nih rau law Jerusalem ah kan i ceih lai an ti bal lo cu. An kal le dawn Norway hna Oslo hna an vai ceih cu. An ram a si veve lomi ah ahohmanh nih an control lo veve mi ah cun international vawleipi nih an zoh hna cu an biakamnak kha. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih atu ah a uk khawh lomi Naypyidaw bak ah ra u law ceasefire kan tuah lai timi cu nehsawh thlang lamh taktak a si mah hi cu a fak taktak. Voi zeizat dah kan a kan hlen cang. Atu ah hi hna kan pom rih sual i kan kal bak ah hin cun khi mah le mah mah le mah hngawng i pheh si ko i thah si ko hri aw tluk si ko. Hi vialte kan mipi nih an tuar cang. Hi vialte kum 70 chung zong a rak kan hlen cang. Mirang phungthluk ah minung pakhat nih voikhat voikhat an hlen ahcun an hlengtu pa palh si ti si. Zei ruangah an hlen lai na thei lo cu te. Asinain mah mi pa lila nih voi hnih an hlen ahcun nangmah palh si cang an ti. Hlen hmang pa ti na theih ko mi kha voi hnih nai hlei ter ri ahcun nangmah na palh ve cang a ti. Voi thum nai hlenter ri le bang ahcun a sal lawlaw va tuan ding si. Hong ka hleng ko ne ti va kal ding khi si. Cucaah cun atu tan Min Aung Hlaing nih a kan hlen ko mi bak va kal i aw na kan hlen ko nain kan ra ko hi ti cu Thantlang mithi pa mawng bia khan kan chok ko lai cu teh. Thantlang mithi pa mawng kha chaklei sang ah ah san tha hi ti an hlen poah ah voikhat cu chaklei sang ah a kai thluahmah le zeitlun na ti lai an ti le ngakchia pawl nih vok an thah tiah an ka hlen le an thah tak sual ah tiah ka kai ko hi ti an hlen chukcho ka tam tuk le mu. Chim duhmi cu cu bantuk dirhmun ah cun kan phan lai. Atu Min Aung Hlaing nih a tuahmi hi Tan Sui te pawl nih rak kan hlennak ka si, Ne Win nih rak kan hlennak an lam te kha an zul peng, an sul te kha an zul peng. Cakei cu cakei sul ah a kal, rul cu rul sul ah a kal, zu zong zu sul ah a kal ko. Cucaah cun hi ralkap pawl cu rul cu rul kuat ah an kal ko. Cucaah tutan hi hi Min Aung Hlaing nih NCA ceasefire nationwide ceasefire agreement a kan auh ṭhanmi hi cu kanmah lei kap bak nih a hihi cu tutan hi cu a dik ko cang lai ti hna i kan kal rih ah hin cun mah kha kha cu a dik lo taktak mi si. Pumpak hna in maw mah min ṭhat duhnak sawhsawh hna i a kalmi hna an um ahcun amah Min Aung Hlaing tluk bak an si. Min Aung Hlaing tluk bak an si. Cucaah cun hi bantuk lio ah hin minung pumpak caah kan mipi thisen vialte bak i neh in mah pumpak ṭha, pumpak miaknak ding le minthannak sawhsawh ding caan ah a kalmi an um ahcun mah hna bantuk minung kha cu khualai ah chuahpi an lutar ding si. Hi si ko hi tiah Dutia Kabasit World War lio ah fascist a rak dirhtu a sual taktakmi Mussolini cu Milan Italy Milan khua a chuk baling in an thlai la hi pa hi fascist a dirtu si ko hi an ti la an kal le an cil an chak thluahmah an ti kha a chuk baling in khua chung an tlai kha. Cucaah cun Min Aung Hlaing te he hna kom ding a ruatmi minung kan nainganzi kan mipi hna hmang in an lei kal ding mi an um ahcun Mussolini bantukin an cuk baling kan thlai te hna lai. Kan thlai bak na hau. Cucaah cun kanmah lawng nih kan tuah lo. Dutia ka basit World War lio in Mirang European pipi mifim ai timi Mussolini te hna man an chuk baling thlai mipi nih cilchak a tuarmi a tuanbia rak um dih. Atu Min Aung Hlaing nih a kan thlen kan theih ko na bak i hi vialte kan khua kan ram a rawk kan mipi an thi kan thinlung zong a rawk kan zeizong vialte a rawk lio i hlennak kut ah a kan thlak dingmi hruaitu kan i neih hna bak ahcun an chuk baling kan thlai hna hau. Cucu kei cu ka dirhmun si. Cu kha bantuk minung kha kan miphun ah hruaitu ah kan herh zong kan herh hna lo. Atu ah kha a donghnak te ah uh, Min Aung Hlaing nih a van auhmi hna ah khan Karen cu Karen cu uh, anmah foreign ministry spokesperson kan ti lai maw Pio Yi Sukun a neimi biachimnak nawl neimi pakhat nih a chimmi kha nan kan auh ding si ahcun nan kan auh ding si ahcun a ti kha mu federal state bak khi kan in pek ngam ko hna timi nan chim lai ti cu mu pakhat an chim bak lo dingmi si cu pahnihnak atu uh, cia kala hiti hiti a buai chungah hin ana kan i hluai karlak chungah khin sualnak a tuahmi hna minung vialte dantatnak kan tuah dingmi nan ngam lai ti kha atu ralkap nih hen kan tha cu mu mana vialte kha dan kan tat dih hna lai mah cu ralkap nih an ngam lai maw cun vawlei cung mi vialte nih kan zoh dih hna seh anmah mit hmuh bak ah bia kan i kam lai Nanmah le kanmah lawng kan si lai lo. Anmah mithmuh bak ah bia kan i kam lai ti cu mu. Cucu kha pawl vialte kha zeitindah ralkap nih cun a tuah ngam lai. Cu pawl vialte a tuah ngam ding nakin cun kha kan pal ti chuahtak ding khi si ko. Nan ralkap nih cun khakha a tuah lai lo. Khi hi vialte na tuah lo ding tung ahcun zeihmanh i ruah hau lo ti khi si ko. Cun kan i ruah ding tung a si si ahcun federal state na pek dih lai. Kan i ruah karlak ah transition kan tuah karlak ah misual vialte dan kan tatmi hna vialte na pom lai ti si ko cu. Cun ralkap nih a har tukmi an ca har tukmi a chimmi kha ralkap nih zeitik hmanh ah Kawlram naingan zia kan i tel ti lai lo timi biakamnak nan tuah lai ti kha cucu zeitin ralkap nih cun tuah hnga le kha bantuk i an a si kho lo dingmi kha an pek ve ko hna cu. Cucaah cun tutan NCA cu tutan NCA kan auhmi cu a miat tho kanmah lei a miat a kan laknak ding caah khan a si. I Naypyidaw kan lam ahcun kan lam ni bak in khan kan lamnak keneh le kan hmanthlak pi kha i ken la le vawlei cungah a vak cang lai. Hi daihnak zong ka ser dih cang hi a ti cang lai. ASEAN a chimh hna lai. ASEAN nih roadmap an tuahmi vialte zulh ding ASEAN roadmap vialte kha hi hi vialte hi a ti cang hna lai. Vawlei cungah a pian hna lai hi hi ti cang hna lai. Cu tikah zeidah a tuah lai? A kalmi pawl vialte kha a forh hna lai. A forh hna lai. Atu Syria, Middle East hrawnghrang i an buaimi sectarian violence Lu su prik kha a chuakmi khi Lu Myo Yi a ciam mu an ti kawl nih sectarian violence miphun le miphun bak a doter hna. Cucaah cun min a thumi le thu lomi hna a kan dohter lai. Kanmah le kanmah kan i that pat lai. Cucu sectarian violence ram hriamnam mi teinak ding ah a ṭhacemmi cu mi buaiter si cu. Cucaah cun a donghnak te chim ka duhmi cu hi NCA hi cu Naypyidaw kan lamh sual ahcun kan lamh bak kha anih caah cun 80% a kan miak cang timi ka theih ding si. Min kan thut hlan hrimhrim ah khan a kan miak cang. Kan thut le bang ahcun 100% a si cang. Kum thong hnih le kum 11 in a au i kum thong hnih le kum 15 karlak chung vialte lente a kan celhnak phun khan lente celhnak ah a kan hman rih lai. Cucaah cun hi hi cu a zeihmanh ceih awk um lo. Hi hna a pommi hi cu chukbaling thai ding lawng kan tang lai. Cucaah cun hi NCA kong ah cun kei ka dirhmun cu kan mipi nih hi vial kan tuar cang. Kan pastor te tiang hmanh nih an i an ṭhutpi kho ti lo. Hi vialte kan tuah cang caah hin kan ram cu chuak lakin kan kalpi lawlaw cang hna lai. I kan chim phun in atu Karen te hna nih an chim bantukin ralkap nih zungzal uknak ah nainganzi kan i tel ti lai lo timi le federal state vialte nan duh ning in nanmah nan sermi kan pom cang lai an timi vialte a um tik lawnglawng ah cu lawnglawng ahcun i ruah khawh si lai timi kha kei cu tuzaan ah hin tawite ka chim duhmi si i a dang um si le ka chim ṭhan te lai i tampi kai lawm.